Dul, lagi bingung. Bingung apaan, Dul? Kagak leh. Bingung mau milih yang mana. Yang mana apa lagi nih? Entu tuh mau milih si Jenap apa mau milih si Sarah. Ah, kalau gitu sih nggak usah dipikirin banget. Ampun, si Munaro kayak orang kagak sekolah aja. Ini gacuannya si Dul. Eh, Mantra, Ya, Bang. lo kagak narik lo? Ya ampun, Abang dah. Sekali-sekali perek ngapa sih? Pere lagu lo kayak anak sekolahan. Lo kan sekolah di bawah pohon bambu. Emang rebung? Nih, yang pantas pere dia, anak sekolahan, si Dul. Ini siapa nih? Munaro, Bang. Mau naruh apa lo? Ya, mau naruh apa? Mau naruh anaknya Bang Daim. Oh, mau naruh anaknya Daim. Ini ada Bambang Pentol Udah gede lah. Komplek Angkasa Pura. Biar dikasih makan. Kalau kagak mah kuntet. Nyaut aja lo, gua swing. Atun mana? Tadi ketemu saya di rumah Jenap. Ngajak mari bareng apa? Si Mas Lia jogetnya sampai habis-habisan ya Bang ya. Wah, ngapain dia kemari? Lah maunya Jenap begitu. Masa saya kagak kasih? Rusak dah. Rusak, Bang. Apa yang rusak? Ember empok lo. Mau kemana nih? Ya, betulin ember rusak. Kayak kagak omongan lain. Segala ember rusak diomongin di sini. Hei Om. Dari mana? Jalan-jalan jadi anak kampung. Anak kampung dicari. Ada anak company. Mau? Ah, abang kalau ngomong sembarangan aja. Lagian nyari anak kampung. Kayak nyari ayam kampung aja. Adik pacarnya Mandra ya? Iya ini teman saya, jangan macam-macam dah. Sar, pulang nih Sar, udah sore yuk. Ya, saya belum dipotong sama demenan saya. Apaan sih, Bang? Filmnya udah habis nih, lain kali aja ya. Maaf deh Bang. Ibu sama bapak mana dulu? Bentar ya. Kok buru-buru aja, Non? Mau nyuci film dulu. Lah, emangnya kotor pakai dicuci? Emangnya udah mau pulang, Neng? Nggak makan dulu. Aduh, makasih deh Bu. Lain kali aja ya, udah sore. Makasih ya, Nan. Iya. Be, pulang dulu, Be. Eh kan, cium tangan, mau kualat lo. Jangan lupa kirim salam ya papi lo. Kapan-kapan kita makan dua lagi yuk. Boleh. Ajak Mandra Matun ya. Ya. Duh, jalan dulu, Duh. Thanks, ah. Bangun. Lihat nih siapa yang datang. Selamat ya Bang. Makasih ya. Waduh, untung dia keburu pulang. Kalau nggak rusak deh. Ini abang ada apaan sih dari tadi ngomongnya rusak-rusak mulu? Apa? Mana gue tahu. Makanya kalau lu mau tahu lu kudu sekolah. Ini lagi ngapain? Pencet-pencet hidung. Enggak napa-napa. Lagian abang usil banget. Yang dipegang hidungnya sendiri, kecuali yang dipegang hidung abang. Coba kalau berani, lu bisa pegang hidung gue, noceng gue kasih. Udah deh Bang, ribut melulu. Malu tuh masih Jenap. Sini Neng, masuk. Ayo. Nah, lu sehat, Nap? Alhamdulillah, Cin. Sehat. Syukur deh kalau begitu. Duduk deh dulu ya. Cing masih ngerepot di dapur, berantakan. Tun, timbain air, Ki. Nanya orang mau datang disuruh nimba. Habis siapa lagi yang mau disuruh? Duduk deh, Nap. Ya, mulain lagi ada penyakitnya. Kayak film India main lihat-lihatan. Selang duduk. Buju buneng, omongan lu sampai kayak opas kelurahan aja. Ayo masuk. Atun, kenapa si Jenap lu bawa ke sini? Siapa yang bawa Jenap kemari sih, Be? Orang dia mau nyalamin Bang Dul juga. Atun disalahin. Kenapa sih, Bang? Kenapa? Untung aja si Non keburu pulang. Kalau nggak kan jadi berabe. Emangnya berabe kenapa, Bang? Lo kayak nggak tahu perempuan aja. Kalau sampai amprokan, bisa runyam. Runyam? Runyam kenapa? Ah, lo sih kebanyakan kagak ngartinya. Emang bener kagak tahu. Mana tahu. Dodol yang lo tahu. Ah, Emang apa sih, Be? udah, nimbe aja lo. Nimbrung aja kayak garam. Bang, kok. Saya pulang dulu ya. Saya mau nganterin Munaroh tuh. Iya, habis nganter gacuan lo balik lagi sini. Ya, narik mumpung masih pagi. Lah, abang kagak noin banget ya. Kagak boleh aja orang istirahat. Kan saya mau ngelancong. Lancong, lagu lu kayak turis aja. Ayo pulang dulu ya. Iya. Salamnya buat nyak lo. Iya. Tun, lu nimbak melulu. Lama-lama bisa jadi gatel-gatel lu. Lo tuh Hanuman. Lah, Dul, diem aja. Ngomong lalu berdua. Udah, gue pulang dulu. Ya Bang, ayo pulang dulu ya. Nap, mau bareng nggak, Nap? Ah, gangguin orang aja. Biarin. Ya. Yuk, gue pulang dulu. Assalamualaikum. Salam. Kenapa nggak terusin kuliah? Mau istirahat dulu, Bang. Ya, anak TK aja pakai istirahat. Assalamualaikum. Salam. Bang Daus. Aduh, selamat Dul. Udah insinyur sekarang ya. Alhamdulillah, Bang. Gimana, Bang? Selamat ya, Dul. Sekolahnya gimana? Ya, Dul, sekolah dia lagi yang lu tanya. Saban sari di ujung gang melulu. Babe ada? Ada di belakang, Bang. Sebentar ya. Ini Jainab ya? Iya, Bang. Udah gede lu sekarang. Vita, ngapain lo? Aduh, selamat ya. Kami dengar si Dul udah sarjana sekarang. Oh iya dong, udah jadi tukang insinyur. Nah, memang di kampung kita juga udah pada ngomongin semua tuh. Apa aja bilang? Bang Sebeni bahagia banget sekarang ya. Dulu udah sarjana, mana satu-satunya lagi di kampung kita. Wah, jelas dong. Ah, anak siapa dulu? Sabeni. Ayo, duduk. Aduh, kemana aja ente baru nongol? Be, Hah? Be, Hah? Aneh antar Jainab pulang dulu. Oh iya, kirim salam minyak lo ya. Pamit mancing lo. Bang Daus. Yuk. Lu gimana sekolahan lu? Nganggur aja, Be, kita, Be. Ah, nganggur aja. Lu gimana? Udah pensiun. Hah? Udah pensiun. Pensiun? Yang diukur nggak ada lagi. Enak dong udah pensiun. Ah, ngayun-ngayun. Enak, enak. Ngayun-ngayun kantong menyan. Lagi ngelamunin apaan tuh? Banyak. Nggak tahu deh. Pasti lagi mikirin si Sarah sama si Jenab. Habis mikirin apaan? Wah, ngobrolin apaan? Oh, si Dul lagi bingung. Bingung apaan, Dul? Kagak, Be. Bingung mau milih yang mana. Yang mana apa lagi? Entu tuh, mau milih si Jenab apa mau milih si Sarah? Ah, kalau gitu sih nggak usah dipikirin banget. Si Dul kan tukang insinyur. Kalau perlu kawinin dua-duanya. Enak aja abang kalau ngomong. Dia kan lelaki. Tapi kalau nggak mau, Dul, lu mesti sholat istikharah. Udah deh, Dul. Jangan didengerin babe lu. Nggak mikirin jodohnya. Abis apa dong yang lu pikirin? Lagi mikirin kerjaan. Lu bagaimana sih, Dul? Lu kan tukang insinyur. Lu bilang kalau udah kelar sekolahan, gampang cari kerjaan. Pantes nggak, Bang? Apaan baju wasiat lu pakai? Oh, timang nyobain doang, Be. Copotin, buka. Wah, pakai daster udah gak pantas, pakai baju itu lagi. Kayak celepuk. Babe, timang baju begini aja Bang Dul soalnya lama bener. Atau juga bisa bikin diri. Gue bilang copot-copot. Ntar si Dul jauh rezeki lo. Bang Dul, kirain siapa? Mana? Ke pasar. Mau barang sekalian? Kalau ada apa-apa yang masih mesin, ya, lu buka aja buku petunjuk, ya. Lo telusurin gambar bagannya. Semua petunjuknya ada di sini. Dul. Ini buku pakai bahasa Inggris. Ayo kagak ngerti sama sekali. Ya udah ntar gue terjemahin deh, tapi yang penting-penting aja ya. Lu kenapa takut amat sih? Ini mesin kan baru. Nah yang harus lu perhatiin nih, dinamonya nih, jangan sampai panas. Ini dinamo? Ya, lu jangan sampai panas ini harus lu cek terus. Oh iya. Nah kalau itu, ayo sanggup deh, Dul. Begitu dong. Udah lu pegang tuh buku, lu pelajarin deh, supaya besok-besok lu nggak kagok. Iya deh, Dul. Ayo, iya deh, Dul. Emangnya si Malcolm ngerti soal mesin, Bang? Ya, paling nggak kan dia punya pengalaman, Nap. Dia pernah pegang mesin bubut, mesin press, mesin cetak. Prinsipnya sama. Sebulan aja dia pegang tuh mesin. Abang yakin dia lebih pintar daripada abang. Mau kerja di pabrik babe? Bukannya nggak mau, Nap. Abang udah terlanjur ngirim surat lamaran kerja ke perusahaan-perusahaan. Tapi abang udah janji sama babe lo. Selama nunggu panggilan kerja, abang mau bantuin dia. Sekalian ngajarin si Markum dan sama yang lainnya. Jadi kalau abang nerima panggilan kerja, abang kagak ngurusin pabrik lagi? Abang kan pengen punya peluang yang lebih besar untuk mengembangkan diri, Nap. Emang kalau abang nggak kerja di pabrik babe lo kenapa? Enggak apa-apa. Nap, daripada capek-capek lu jalan kaki, mendingan lu naik mobil gua. Makasih deh, Bang. Lagian tanggung, udah deket. Nap, ngapa sih lu nggak pernah mau kalau gua ajak naik mobil gua? Nap, mau kemana lu? Buset, jalan kali. Ah, dasar perempuan bodoh. Gua ajak senang kagak mau. Salam, udah nyampe, Nap? Iya, Bang Dul sama Babe keburu lapar. Keburu makan di warung kayak kemarin. Jadi percuma ayah jauh-jauh bawain makanan di rumah. Babe di mana, Bang? Di kantor. Bukan ada jalan. Abang mau makan di luar apa di dalam? Di luar aja deh, adem. Ayah nganterin makanan buat Babe dulu ya, Bang. Ya. Kok makanannya diantepin aja, Bang? Tapi masih berkeringat. Siapa, Nak? Bang Jaja. Nap, ngapain? Lagi duduk aja sama Bang Dul. Kenalin nih, Bang Dul. Dul. Hah? Oh, lu yang habis si Dul. Yang katanya orang-orang tukang insinyur itu. Nah, insinyur Pak Kuli nih. Insinyur dokter begitu. Nap, Babe di mana? Ada di kantor. Gua kesana dulu ya. Jangan lupa. Ntar pulang sama gue loh. Makasih deh, Bang. Ayo jalan kaki aja. Buset. Maafin ya, Bang. Orangnya emang begitu. Sok. Ya. Kalau orang banyak duit, dia bisa bikin apa aja, Nap. Ya Allah, ngapain dia kemari? Itu kan Munara, Bang. Assalamualaikum. Salam. Beres, Dul. Beres. Lu kan narik, Bang. Ah, sekali-sekali istirahat, ngapa sih ya? Dari mana, Rom? Biasa, keliling-keliling aja Bang Mandra. Nah, kebeneran gue belum makan. Enak aja lu, main embat. Emang lu belum makan juga? Bang Mandra lapar. Ayo beliin di warung sebelah ya. Nah, jangan. Terima kasih. Nah, jadi ngerepotin. Ah, kita jadi malu hati nih. Ah, Abang. Tadi kan baru aja ngebakso, Bang. Iya. Udah lah, jangan repot-repot. Ah, masih kenyang perut saya. Emang masih lu di jalan, Dul? Abe lo udah punya calon lain, Roh? Nggak ada sih. Tahu itu Bang Mandra. Kalau dulu jadi ngelamar sih, nggak bakalan kayak gini deh. Ya, ngebatalin bukannya gua, Nap. Babe gua. Nah. Emang Kong Ali kagak setuju abang nikah sama Munaro? Setuju. Babenya Munaronya aja yang lagi ngambek. Lu sendiri gimana, Nap? Gue denger lu dijodohin sama duda kaya. Ya, maunya nyak gue sih gitu. Tapi gue mah kagak mau. Mas sekarang bukan zaman Siti Nurbaya. Ya, Bang. Ayo lupa minumnya. Ayo ambilin ya. Nap, gue mau ke kamar mandi nih. Mau di sana, bareng yuk. Nap. Bang Dul, kirain siapa? Mana? Ke pasar. Mau bareng sekalian? Emang Abang mau lewatin pasar? Ya mau lewat mana lagi kalau nggak lewat pasar? Ayo. Mulai kursus komputer? Belum, Bang. Masih bingung cari yang bagus. Bagus apanya? Ya, sekolahnya. Nggak ada rencana kuliah? Ada sih. Udah 2 kali ikut UMPTN, masih gagal terus, Bang. Ya, ikut UMPTN memang nasib-nasiban, Nap. Kamu masuk swasta? Pengennya sih begitu, Bang. Tapi Babe bilang biayanya terlalu gede. Abang dengar Babe lu jual tanah lagi? Emang sih, tapi buat nambah modal usaha. Pan Babe lagi ngebesarin pabrik batakonya. Katanya sih mau join sama orang Taiwan. Mau digedein jadi pabrik konbok. Join sama orang Taiwan? Hebat juga. Kenal di mana? Nggak tahu, katanya kenal di sini. Abang kira langsung import dari Taiwan. Makasih ya, Bang. Yuk, sama-sama. Sekali-kali mampir ke rumah. Iya. Cita-cita sih kayaknya lebih jelas dan konkret waktu abang masih jadi mahasiswa. Maksud Bang Dul, jelas dan konkret bagaimana? Ya, begitulah. Waktu mahasiswa, apa yang ingin abang dapatkan jelas dan nyata, ingin jadi sarjana. Untuk mendapatkan gelar sarjana itu, apa yang harus abang lakukan juga jelas dan nyata. Rajin kuliah, belajar yang keras. Kalau sekarang. Emangnya sekarang abang nggak punya cita-cita? Bukan nggak punya, Nak. Tapi sekarang abang ingin dapatkan pekerjaan yang sesuai dengan ilmu abang. Itu kan cita-cita juga. Ya emang sih, tapi kan nggak begitu jelas. Maksud abang, untuk bisa mencapai cita-cita itu nggak cuma tergantung sama kemampuan abang, tapi lebih banyak bergantung pada orang lain. Emang abang nggak punya koneksi? Punya sih punya. Tapi kalau abang bekerja berdasarkan koneksi, yang pasti abang tidak akan mendapatkan pekerjaan yang sesuai dengan kemampuan abang. Itu udah jelas. Tapi kan kalau punya koneksi, nyari kerja gampang. Ya memang gampang sih. Tapi sampai sekarang abang masih bertahan. Nggak tahu sampai kapan. Kadang-kadang abang berpikir, hampir 17 tahun abang sekolah. Tidak ada artinya. Cuman kalau abang menyerah, abang malu dengan diri sendiri. Sabar aja deh, Bang. Ya, memang cuma kesabaran yang tinggal sama abang. Ya, memang cuma itu. Nggak ada lagi yang lain. Silakan. Lu kemana aja sih, Nap? Pergi pagi, pulang sore. Pergi pagi, pulang sore. Kan kasihan si Jaja tuh nungguin sampai dilalerin. Si Jaja kurang apa sih? Tampang boleh, rambut keriting, cuma badan kayak buntelan. Tapi kan dia bandanya banyak. Nggak tahu diri lu. Masa kalau dia datang mestinya yang nemenin? Emang dia mau ngobrol sama nyak? Ada apa sih, udah malam ribut aja. Ini bang, si Jenap nggak tahu diri banget. Masa ada tamu di rumah, malah dia tinggal pergi. Pulang-pulang udah sore. Emang tamunya siapa sih? Si Jaja yang banyak mobilnya. Oh si Jaja. Nah biarin aja dia nungguin. Orang hampir tiap hari juga dia kemari. Ah, abang sih begitu. Suka membelain anak yang nggak bisa diatur. Pantesan aja jadi gede kepala. Emang kenapa sih, Nap? Kagak mau nemuin si Jaja. Iya, abisnya ayah sebel, Be. Udah lagunya tengil banget. Lagian kan Bang Jaja baru aja cerai sama bininya. Masa iya baru cerai mau ngelamar ayah? Tumbennya apa kabar nih, Pak? Baik. Ya, Mas, mana? Ya udah, nggak lama, Pok. Nggak apa-apa, duduk dulu. Bang, ada tamu, Bang. Baik, Lela. Baik, Bang. Bang Bening, ada Bang Rohim. Bang, baik, Bang. Dulu. Tumben. Habis dari rumah mertua, sekalian mampir mau ngucapin selamat sama si Dul. Iya, si Dul mana, Bang? Ayah ada perlu tuh sama si Dul. Tahu tuh anak, malam-malam begini masih ngurusin kerjaan aja. Ada perlu apa, Bang, sama si Dul? Itu tuh, kan si Dul insinyur mesin. Nah, kebetulan ayah mau buka pabrik konblok. Ayah udah beli mesinnya yang baru. Cuman pegawai ayah kagak ada yang becus ngemasanginnya. Kepengen ayah, si Dul bantu-bantu ayah gitu. Oh, iya deh, ntar ayah bilangin. Nap, lu udah lulus sekolahnya? Udah, alhamdulillah, Cing. Iya, Pok. Udah lulus semea. Maunya dia sih, mau kursus komputer. Lu, Dra. Kemana aja lu baru kelihatan? Biasa, narik koplet. Ya, kesal dia. Rohim, pulang dulu. Mau kemana buru-buru? Ya, kesian aki-aki sendirian. Ya, pulang dulu ah. Deh, yalah Jenap. Mungkin cakep aja. Bang, ayo kita pulang. Ngapain sih? Iya, belum disediain minum. Tunggu sebentar ya. Nggak usah, Pok. Sebentar kesininya juga. Mau apaan sih? Ada apa? Buru-buru amat. Di rumah, si Jaja lagi nungguin. Yang mobilnya seabrak-abrak. Lu udah berjalan mau ke pabrik? Ya, Nyak. Kan udah siang. Kesian Babe, udah jam segini belonan makan. Ah, lu emang alasan. Kalau babe lu lapar juga, dia bisa makan di warung. Udah, lu temuin dulu si Jaja. Kenapa sih? Nyak aja deh nemuin dia, ya. Nap, si Jaja tuh main kesini kepengen ketemu sama lu. Lu kalau gue suruh susah banget sih. Lu temuin dulu si Jaja. Ayah kan mesti ke pabriknya. Alah, alasan. Kata aja lu udah ngebet, udah kepengen ke pabrik. Lu udah janji kan sama si Dul, iya kan? Siapa yang janjian? Kalau kagak, ngapain tuh saya Atun kesini? Lah, Atun pan kemarin ada urusan sama babe, Nyak. Lagu lu Jenap, seorang kaya aja lu. Kalau lu bandingin, si Dul sama si Jaja nggak ada apa-apanya. Si Dul punya banda apa sih? Punya oplet satu, udah butut. Nah kalau si Jaja, mobilnya tiap minggu ganti. Biar umurnya lebih tua dari si Dul, masa depan lu nih udah enak. Lu tahu nggak? Nyak. Suruh jadi orang kaya, susah banget lu. Ayo jalan dulu deh, Nyak.